Anois ar an líne tá Breandán Ó Beaglaoich ón ngrúpa feachtasaíochta Todhchaí na Tuaithe. A Bhreandáin, fáilte go dtí an clár. Maith agat a Chiaráin, conas tá tú? Darren, sea. Tá sibh, a Bhreandáin, i do cheantar dúchais sáite i saol na tuaithe agus saol na Gaeltachta i gCorca Corca Dhuibhne. Dóibh siúd atá ag éisteacht linn inniu atá gan a lán taithí acu ar shaol na Gaeltachta i gCiarraí, ar mhiste leat achoimre a thabhairt dúinn faoin fáth ar bhunaigh sibh an grúpa feachtasaíochta Todhchaí na Tuaithe? Bhuel, ar an gcéad dul síos, táim ag baile. Táim sa bhaile ina rugadh agus a tógadh mé. Agus is cuma liom an dtugtar Gaeltacht nó Galltacht nó cad é air, ach táim ag baile. Rugadh mé ar an dtalamh so i 1955 agus anois níl cead agam maireachtaint i mo bhaile féin. Agus sé mo scéalsa scéal na héinne i gCorca Dhuibhne. Ach ní hamháin, ní scéal Gaeltachta amháin é seo, is scéal tuaithe is ea é seo. Tá siad ag bánú na tuaithe. Le 3 mbliana anuas tá dúnadh an siopa ar an mBrígh a bhí 2 mhíle giorra ó bhaile, dúnadh an siopa agus an oifig phoist a bhí i mBaile na nGall a bhí b'fhéidir an méid céanna, 2 mhíle ó bhaile, agus dúnadh an siopa ar an gCarraig a bhí fé bhun 2 mhíle ó bhaile. Le linn an chlutharú so leis an aicíd seo thart timpeall anois, dá dteastódh bosca lasáin uaim, chaithfinn tiomáint 7 nó 8 de mhílte ag triall air. Roimhe seo ní bheadh a bhac orm siúl. Tá an áit seo á ghríosadh do thurasóirí. Ní nílimse anseo toisc gur áit turasóireachta. Is ann a rugadh mé, is ann a rugadh m'athair is mo mháthair, m'athair críonna is mo mháthair chríonna. Tá mo phréamhacha anseo. Ach mar tharlaíonn sé, is Gaeltacht é. Agus tá siad ag caint ar Phlean Forbartha na Gaeltachta i gcomhair 20 bliain. Muna bhfuil cead age muintir na Gaeltachta maireachtaint ina mbailte féin, déanaimís dearúd ar an nGaeltacht. An féidir linn a rá, bhuel, ní gá an Ghaeltacht, labhraímid Gaeilge, labhraímid Gaelainn ar fuaid na tíre. Bhuel, más é sin an plean, bíodh sé ina phlean. Ach má tá Gaeltacht ag teastáil, caithfidh muintir na Gaeltachta maireachtaint sa Ghaeltacht. Agus tá sé fíor chun a rá nach bhfuil thar na blianta go bhfuil a lán tithí saoire tógtha in iarthar iarthar Chiarraí, nach bhfuil? Tá an áit breac leo. Tithe suíochán go mbíonn daoine iontu timpeall 10 mhí na bliana. Nó bíonn siad folamh 10 mhí na bliana. Is beag duine acu a bhíonn ann 4 mhí na bliana. Ok. Ba chóir, agus tá siad san ag fáil tús áite. Sé an rud atá ag tarlú ná na daoine go bhfuil na tithe seo acu, tá postanna breátha acu in áiteanna eile agus sé seo an tarna tigh acu agus tá siad ábalta ar innealtóirí a dh'fhostú a chosnaíonn a lán lán airgid. Tá siad in ann dul isteach go dtí Comhairle Contae Chiarraí agus iad a scanrú leis na hinnealtóirí seo agus tugtar cead dóibh. Ach ní mar sin dos na gnáthdhaoine. Bhí cead againn riamh maireachtaint inár mbailte féin. Bhí scéal ag an mháthair, rugadh mo mháthair i 1916, agus bhí scéal ar scoil acu. Agus sé an rud a bhí sa scoil ná go dtiocfadh an lá fós go mbeadh an tÉireannach ag gol ar uaigh an tSasanaigh. Mar go dtiocfadh duine éigin ina dhiaidh a mbeadh rialacha níos measa acu. Bhuel, ar a laghad do lig na Sasanaigh dúinn maireachtaint inár mbailte féin. Tá an lá san tagaithe. Tá dream tagaithe go bhfuil rialacha níos measa acu ná na Sasanaigh. Táimid á dhíshealbhú as ár gcuid bailte féin. An baile seo Baile na Muc, 1841, bhí 234 duine ag maireachtaint ar an mbaile seo. Agus ansan, 1848, an gníomhaire Stokes do thiarna Cheann Trá, Lord Ventry, chuir sé amach 122 duine in aon lá amháin as an mbaile seo agus cailleadh ar thaobh an bhóthair iad. Agus 1851 bhí 28 duine ar an mbaile seo. Is ar éigin thá deichniúr anois ann. Agus tá pleanálaithe Contae Chiarraí ag críochnú na hoibre a thosnaigh Stokes nuair a chaith sé 122 duine amach as an mbaile. Is mise an chéad duine ó 1848 gur fógraíodh dó a chuid talún a dh'fhágaint. Tá sé seo tromchúiseach agus ní féidir linn cur suas leis. Agus ní ní ceist Gaelainne ná Gaeltacht amháin é, tá sé ag tarlú fuaid na hÉireann. Ok. Tá an-suim agam sa Ghaeltacht i gCiarraí. An bhfuil mé ceart a rá go bhfuil sibh i Todhchaí na Tuaithe ag tabhairt aghaidh ar an nGaeltacht i gCiarraí Thuaidh amháin? Ciarraí Thiar táimid. Nílimid. Táimid ag seasamh suas don áit seo. Agus caithfidh na haon áit seasamh suas dó féin. Nílimid ag rá gurb eisceacht sinne. Is sinne ceann dos na háiteanna. Táimidne tosnaithe ag seasamh suas. Agus le cúnamh Dé, seasóidh na haon áit eile suas chomh maith. Níl na rialacha ag obair do chosmhuintir na hÉireann. Agus siad cosmhuintir na hÉireann, is duine acu san mise agus tusa. Agus ní haon, muna bhfuil na rialacha ag obair do chosmhuintir na hÉireann, ba chóir iad a dh'athrú. An dream, an dream bocht a throid ar shon saoirse na hÉireann 100 bliain ó shin, dá gcreidfidís go bhfuilimíne ag éileamh go bhféadfaimís maireachtaint inár mbailte féin, dá gcreidfidís go bhfuilimid ag éileamh go mbeadh an teangmháil a bheadh aige pleanálaí Comhairle Contae Chiarraí linn sa Ghaeltacht, go mbeadh sé sin trí Ghaelainn. Tá siad ag diúltú é sin a dhéanamh. Dá mbeadh fhios acu go mbeadh rialacha curtha i bhfeidhm ag an mBord Pleanála ar Chomhairle Contae Chiarraí agus ná fuil siad á gcur i bhfeidhm agus go bhfuil siad ag breith a gcosa leo. Mo ghraidhin iad. An bhfuil i ndáiríre i gCiarraí Thiar cosúil le Gaeltachtaí eile, like an bhfuil mórán Gaeltacht fágtha, like? Tá an Ghaelainn an-láidir sa pharóiste seo. Is í an phríomhtheanga sa pharóiste seo í. Okay. Agus tá tá sí láidir go maith ins na paróistí eile chomh maith. Ach ní bheidh sí ní bheidh sí ann i gceann i gceann 15 bliana eile má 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 fágtar na rialacha gan gan bhrí seo, má fágtar iad mar táid. Uaireanta nuair a théimse go dtí an Ghaeltacht timpeall na tíre, má théann mé isteach go dtí teach tábhairne nó óstán an-ghnóthach, de ghnáth bíonn sé sáite le Béarla. An bhfuil sé, an tarlaíonn sé sin? Níl aon leigheas agamsa cad a tharlaíonn in óstáin. Táimse ag caint ar Bhaile na bPoc anso. Dá raghainnse siar ansan, chéad tigh, na haon tigh ar an mbaile seo, labhraídís Gaelainn liom ar dtúis. Is áit do thurasóirí é óstáin. Ní fhéadfaidh tú breith a thabhairt ar Ghaeltacht ar cad tá ag tarlú sna hóstáin. Agus gan amhras, má tá tú ag obair ansan agus má tá tú ag obair feadh an lae agus tá tú traochta agus formhór na héinne a ghaibheann chugat gur Béarla a labhrann siad leat, bhuel labharfaidh tú Béarla leo. Bhuel cuirimse gach duine chun an oifig anois ach cuireann sé iontas orm. Téim isteach in óstáin go háirithe ins na Gaeltachtaí agus labhraim Gaelainn leo agus labhrann siad Gaelainn thar n-ais liom. Ach tá cuid acu ná fuil, mar Pólannaigh is ea cuid acu, cuid acu ní ón áit in aon chor iad, tá siad ag obair ann i gcomhair an tsamhraidh. Ach ní féidir breith a thabhairt ar an nGaeltacht toisc go bhfuil daoine ag obair mar sin i rith na séasúr ann. Ach níl aon bhaint aige sin leis. Cén seans atá in aon chor ag an méid atá fágtha a bheith in aon chor ann muna bhfuil seans againn maireachtaint inár mbailte féin? Tá siopaí ag éamh, tá na scoileanna ag fulaingt, tá foirne peile, foirne rugbaí, foirne sacair, na haon saghas foireann ag fulaingt dá bharra so. Agus tá sibh i bhfabhar tithíocht poiblí a bheith tógtha ag Comhairle Contae Chiarraí sa Ghaeltacht, nach bhfuil? Freisin. Tá siad san. Tá siad san a d'iarraidh ag bunú eastát, tá eastát tógtha istigh sa Daingean acu agus níl sé leictrithe i gceart acu fiú amháin. Tá ár gcroí is ár n-anam, pé rud atá againn ó thaobh Gaelainne dho, ó thaobh ceoil dho, ár n-aigne Éireannach, ár n-aigne Gaelach, pé áit, pé rud dá bhfuil againn, síneadh chugainn iad ins na bailte seo. Agus tá siad seo chomh tábhachtach dúinne is atá aon ionad oidhreacht go dtagann turasóirí féachaint air. Tá dóthain bailte iar-ghorta againn. Tá gorta anseo ar siúl ag Comhairle Contae Chiarraí, gorta an aineolais, gorta, nó gorta an eolais, cheart dom a rá. Tá siad ag taispeáint a gcuid aineolais agus a míthuiscint maidir le cosmhuintir na hÉireann. Bhí na, bhí na, ní gá aon eastát nua eile a thógaint i gCiarraí, pé scéal é. Ní féidir liom ach labhairt i dtaobh Chiarraí Thiar mar is ann a mhairim. Agus táim cinnte go bhfuil daoine ar fud na hÉireann, pé méid acu a thuigeann anois ag caint mé, go bhfuil siad féin, go n-aontóidís liom. Ní gá aon eastáit eile a thógaint, tá na heastáit againn. Féachaim ar mo dheis anso, tá Baile Dháith, tá Baile an Scotaigh, Cora Ghráig, Baile na bPoc, Baile Ró, Grafaí, Baile Uí Chráin, agus leath timpeall an pharóiste suas go Cill Chabháin anuas ar an Bhfeothanaigh. Tá na heastáit againn, lig dúinn maireachtaint iontu. Ok. Ceist mhór b'fhéidir, cad é an líon tithí aonair atá ag teastáil ag cainteoirí Gaeilge i nGaeltacht Chiarraí, a Bhreandáin? Cad arís? Cad é an líon tithí nua atá ag teastáil? Bhuel, níl na figiúirí agam do san, ach aon uair dá siúlaím Sráid an Daingin tagann duine éigin chugam le scéal éigin. Níl ionamsa ach gnáthdhuine. Ok. Tá, thánadar amach ansan le scéal 2015 gur, gur, gur ceadaíodh 70% dos na hiarrataisí a bhí sa Ghaeltacht. Anois cá dtosnaíonn an Ghaeltacht? Tosnaíonn an Ghaeltacht díreach sar a dtagann tú go Lios Póil. An gciallaíonn sé sin na tithe a thógadar féin istigh sa Daingean? Agus an, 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 an gciallaíonn sé na heastáit a tógadh thiar ar an mBuailtín? An gciallaíonn sé, an bhfuil san uimhir sin tithe nua nó an bhfuil, an bhfuil san uimhir sin daoine go dteastódh uathu fuinneoig nua a thógaint nó, nó, nó cur leis an dtigh? Agus chomh maith leis sin, an bhfuil sé ann na, na, na botháin mhóra bathlaigh atá tógtha dos na ba ag feirmeoirí? Mar caithfidh siad iad a thógaint, is tá sé tábhachtach go mbeadh, go mbeadh cead acu iad a thógaint. Sé an deacracht anseo. ná go bhfuil tús áite á fháil ag turasóirí agus ages na hainmhithe. Dá mbeadh eireaball ormsa ní bheadh aon deacracht agam tigh mhór groí millteach a thógaint, 200 méadar cearnach, níos aoirde ná aon fhoirgneamh eile ar an mbaile, ach toisc nach bhfuil eireaball orm, toisc nach ainmhí mé, níl cead agam maireachtaint im bhaile féin. Níl na rialacha so, níl bun ná deáramh leo, caithfear iad a dh'athrú. Agus má sheasaímid suas mar phobal, ní féidir liomsa labhairt do Chorca Dhuibhne. Má sheasaímid suas mar phobal, má thagann na daoine le chéile agus agus an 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 áiféis a shoiléiriú do dhaoine agus a dh'oscailt amach, athrófar na na rialacha ar mhaithe le cosmhuintir na hÉireann. Mm. Agus an bhfuil ról ag an rialtas, an síleann tú, sa. Gan amhras tá ról ag an rialtas ann. Nach ar an rialtas a iad na rialacha? Nuair a bhí Micheál Martin anso sa Daingean le linn an toghcháin, chuir Sláine Ní Chathalláin ó Raidió na Gaeltachta ceist air. Is é an chéad rud a dúirt sé, ba chóir go mbeadh cead ag muintir na háite maireachtaint ar a gcuid talún féin ina mbailte féin. Anois an t-am aige. Hmm. Ok, tá cúpla ceist eile agam, a Bhreandáin. An bhfuil, dar libh, i dTodhchaí na Tuaithe, mórán tionchar ag Údarás na Gaeltachta agus an próiseas pleanála teanga ar an Ghaeltacht i gCorca Dhuibhne? Bhuel, muna dtugann Údarás na Gaeltachta aghaidh ar seo, ní bheidh aon Ghaeltacht ann chun a bheith údarásach mar gheall air i gceann 20 bliain. nó b'fhéidir féna bhun, mar ná beidh Gaeltacht ann. Cé a ghnóthódh Údarás na Gaeltachta muna bhfuil aon Ghaeltacht ann? Coláistí Samhraidh, dein dearúd ar na Coláistí Samhraidh. Ní bheidh siad ag dul isteach i dtithe na ndaoine go bhfuil Gaelainn acu mar ná beidh, ná beidh siad fágtha. Tá sé fógartha le déanaí go bhfuil Daingean Uí Chúis fógartha mar mBaile Seirbhíse Gaeltachta. An mbeidh aon nó mórán tionchar ar seo libh, an síleann tú? Seirbhísí Gaeltachta. Ní theastaíonn seirbhísí Gaeltachta uaim, teastaíonn uaim maireachtaint im bhaile féin ins an áit gur rugadh agus inar tógadh mé. Sin cainteanna móra do lucht Gaeilge, do lucht. do lucht polaitíochta, seo, súd agus eile, chun féachaint go maith. Sé tobar na teangan ná an áit inar, an áit a saolaítear an t-éan is ea is fearr leis a bheith. Sé tobar na Gaeltachta ná na bailte beaga so a síneadh chugainn ónár sinsear na glúinte, glúinte siar. Agus tá siad, tá, tá Comhairle Contae Chiarraí ag réabadh na mbailte sin. 'S mise an tarna duine is sine ar an mbaile seo, an tarna fear is sine ar an mbaile seo. Agus má tá dáréag ar an mbaile seo, má, má tá ochtar ar an mbaile seo, aon lá amháin, aon neomat, mar tá duine éigin imithe i gcónaí. Bhí lá dhom shaol, nuair a bhíos ag fás suas, bhí hocht dhuine fichead nó 30 duine i gcónaí ag maireachtaint ar an mbaile seo. Dá siúlúinn siar tríd an mbaile uair amháin sa tseana-shaol nuair a bhíos óg, bhuailfeadh cúigear liom. Bhuel dá siúlóinn an baile anois chúig n-uaire ní bhuailfeadh éinne liom. Níl éinne ar an mbaile seo, níl ar an mbaile seo anois ach púcaí na ndaoine sin. Agus púcaí an 234 duine a mhair ar an mbaile seo 170 bliain ó shin, b'fhéidir. Cé chomh fada ó bhaile is atá 1841? Ok. Tá Comhairle Contae Chiarraí ag dréachtú Plean Forbartha Contae nua. Cad iad na céimeanna atá fágtha sa bpróiseas seo ag an gComhairle agus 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 cad é an like tá tú tar éis do chás a mhíniú dom ach an bhfuil aon teachtaireacht speisialta ar mhaith leat a thabhairt amach dár éisteoirí faoin Plean Forbartha Contae nua? Níl aon iontaoibh agam as an bPlean Forbartha Forbartha ag Comhairle Contae Chiarraí. Tá siad ag rá daoine a bhailiú isteach go Baile na nGall is ar an mBrígh. Tá na bailte againn fann glan dár mbailte. Tá siad ag obair anois ar phlean gnó ó 2022 go dtí 2028. Ní ghlacfaimid le aon rud eile ach ligint dúinn maireachtaint inár mbailte. Tá na heastáit againn, tá na bailte againn, ná bí ag sracadh na gcrann. Dá starraigeofá crann amach as an dtalamh agus é a athchur in áit éigin eile, le ana-sheans go bhfásfaidh sé arís. Canathaobh go bhfuil siad ag réabadh préamh daoine ós na préamhacha agus ag cruthú bailte in áit ná rabhadar riamh? Níl brí ná deáramh leis sin. Caithfidh siad san éisteacht linn an babhta seo. Ok, an bhfuil sibh ag fáil mórán tacaíochta ó na heagraíochtaí Gaeilge? Chuireamar, chuireamar rud ar líne ansan le déanaí le chúig éileamh againn. Bhí sé in airde cheithre lá goile agus bhí 200, nach mór, 1,200 tacaíocht againn ar change dot org. Ok, ba mhaith liom teacht ar ais chugat arís a Bhreandáin chun an scéal seo a phlé a thuilleadh. An bhfuil spriocdháta ag an Chomhairle Contae mar gheall ar. Tá siad ag teacht, tá siad ag teacht le chéile lá éigin an mhí seo, na lucht Comhairle Contae agus na pleanálaithe chun na haighneachtaí atá curtha isteach a phlé. Ach nílimídne chun glacadh le haon rud eile ach cead a thabhairt dúinn maireachtaint inár mbailte féin ar ár gcuid talún féin. Agus déanfaimid pé rud a chaithfimid a dhéanamh chuige sin. Níl sé i gceist againn rialacha a bhriseadh mar atá déanta ag Comhairle Contae Chiarraí. Chuireadar, chuireadar 30 éigin nó b'fhéidir n'fheadar, ní chomhairíos riamh na tithe, na Cluainte a tugtar air, ar, in aice leis an mBuailtín, Baile an Fheirtéaraigh, agus tá na Cluainte, tithe samhraidh. agus tugann siad tithe Gaeltachta orthu san, na Cluainte, tithe samhraidh. Now ní hamháin san, ach chuir an Bord Pleanála iachall orthu 70% dos na daoine a mhairfeadh ins na tithe sin go mbeadh Gaelainn acu. Ní chuireadar an riail i bhfeidhm in aon chor má tá Gaelainn ag aon duine istigh ansan. Agus tá sé fachta amach ag ansan cén oifigeach teangan san sa Ghaillimh, dearúdaim Coimisinéir Teanga? Coimisinéir Teanga. Dúirt sé go raibh na rialacha, rialacha na tíre seo briste ag Comhairle Contae Chiarraí nár chuireadar an dlí a chuir an Bord Pleanála orthu nár chuireadar i bhfeidhm é. Mo náire iad. Mo náire iad. Agus níl ár bpolaiteoirí ag rá faic leo. Is cuimhin liom. Bhí duine dos na polaiteoirí anseo le déanaí agus é ag rá linn cé chomh deacair is bhí sé le a leithéid de riail a chur i bhfeidhm. Ní raibh aige le déanamh ach an fón a phiocadh suas agus glaoch orthu i gConnacht. Conas a dheineann siad san é? Ní dheineadar fiú aon iarracht é a chur i bhfeidhm. Tá siad ag magadh fúinn. Is cuimhin liom gur tuairiscíodh an scéal sin ar an suíomh gréasáin Tuairisc.ie. Dúradar gur rinne Donncha Ó Héalaí as Conamara aighneacht nó gearán don Choimisinéir Teanga agus ghlac an Coimisinéir Teanga leis an gearán. Mo sheasamh ar Dhonncha Ó Héalaí, tá a lán eile Donncha Ó Héalaí ag teastáil sa tír seo chun seasamh suas don dteanga, seasamh suas don rud a síneadh chugainn. Tá ana-mheas agamsa ar an Sasanach. Tá ana-mheas agam ar na Sasanaigh. Mar thuig na Sasanaigh tábhacht na Gaelainne. Sin é an fáth go ndeineadar na haon iarracht ar í mharú. Ní thuigeann na daoine seo tábhacht na Gaelainne. Ok. Agus an meas atá agamsa ar an Sasanach, ní maith liom an meas san, ach ar a laghad tuigeann siad, thuigeadar tábhacht na Gaelainne. Ní thuigeann, tá oiread daoine sa tír seo fós, fós ná tuigeann tábhacht na Gaelainne. Is tábhachtaí leo an rud go dtugann siad, mar níl sé as Gaelainn acu, views and prospects. Sin é an t-aon rud a deir siad. Gan aon tagairt do stair na háite, cad é an bhrí atá le ainm an bhaile, céard na scéalta, cé atá gaolta le cé hé. Tá siad ag iarraidh iad a bhailiú isteach i mbailte eile agus d'iarraidh na bailte seo a bhánú. Nílimid chun cead a thabhairt dóibh é sin a dhéanamh a thuilleadh. Tá sé in am stop a chur leis sin. Aontaím libh.